弟兄姐妹平安。周间信息题目：他担负我们的忧患。Cingra ko milayapay to lalayapen ita a pades. 圣经歌罗西书 Kolosay saka 2 a cefang, 14 tangasa 15 a tosir. Oya mipalitay titaanan a tilid ato rikec no kacirarawan ita i, paceken no Kawas i ciwcika a mipalasawad. Pakaynien ni Kristo i ciwcika ko pipalasawad to sakowan no mikowanay ato cisakowanay a kawkawas. Patirengen ningra i tamdamdaw ko nipalitan ningra. O mapatayay i kacirarawan ita to 'anof no tireng itiya ho. Pakaynien ni Kristo i ciwcika a mi'orong to raraw ato 'anof no tireng ita. Oya mipalitay titaanan a tilid ato rikec no kaciraraw ita i, paceken no Kawas i ciwcika a mipalasawad. O misatekedan a mitilid kona tilid. Matopaanay no citadahay a tamdaw kona tilid. O cacitodong cingra toya kiyam. Sowal saan itini i Roma fangcalay codad, tona ciraraw ko polong no tamdamdaw saka caay ka tatodong cangra a mirawod tonini a ci'edilay a Kawas. Mafana' kita to nano kacirarawan ita a cikiyam i Kawas. Matiya to matiliday ko ngangan to kacikiyaman a tilid ita. O cacitodong kita a mi'orong tona kiyam. Nikawrira, caay pakafilo kita a mipatikol to mikiyaman ita. Kansiyaen ita ko Tapang toya mipalitay titaanan a tilid ato rikec no kacirarawan ita i, paceken no Kawas i ciwcika a mipalasawad. Mipatonekan i rikec kona mitoro'ay to raraw a tilid. Ta awaay to ko epoc tona pipalasawad ni Yis i kapacekan a ciwcika. Kona maca'it i ciwcika ci Yis. Halo raraw ita a maca'it. O no tireng ita itiya ho, mipakokotay titaanan a matiliday a raraw i, matating aca kona mapidahay a palafoay. Kafana'an ita kona mipa'oripay titaanan a ciwcika. Pipasasiyor to faloco' kita to raraw. Itiya milayap kita to pipa'orip ni Yis. Mapalasawad to ko raraw. Mapaherek to ko i 'ayaway a masamaamaanay. Pacakaten i Kawas ko tireng ita. Mangalay a malacecay ato Tapang a mapacek i ciwcika. Mapatayay to i raraw itiya kita. Kinapatay kita i tatiihay a 'anof no tireng. Awaay to ko kasakihar to maan kiyaca to 'anof no tireng ato palafoay itiya. Pakayni i ciwcika ko sakalowad ita. Pakaynien i Tapang ita ci Yis ko sapakalowid ita. Maparo a maemin ko pinangan ni Yis i 'orip ita. Mikapotay kita i ci Kristoan a mapatay, matadem, miliyaw a ma'orip. O lomowaday to ci Yis. Mihomong to adadaay ko cecay fafahiyan a salikaka. Caay to kanga'ay ko hanhan ningra. Sowal saan cingra, makari'angay no palafoay kako. Salalima saan a komayin ko tireng ako. Paca'of han noya miliso'ay a salikaka. Caay ka maan kona tadanca iso. Itiya i nika tadanca iso a masolinga' ko 'icel ni Yis. Tanektekay ko Kawas. Ano lalimalima kita i, awaay ko maan aca. Mahinom ko faloco' ningra a mitengil. Sarihaday saan a mapahanhan i ci Yisan. Malo'icel ningra ko 'icel ni Yis. Malowid ito kona palafoay. Nawhani, malatireng i ci Kristoan ko emin no pinangan no Kawas. Pakayni i nika lacecay namo aci Kristo ko sakamalayap aca namo ko kadofah a 'orip. Minanay kita to 'icel ato pihadidi no faloco' no mita. Mitoor ci Yisan. Layapen ita ko 'icel ato pakahadidiay a faloco' ci Yisan. Kararid a miraod ci Yisan. Pakalayap to olah ato paso'elin ci Yisan. Matiniay ko pitahidang ni Yis a malapakalowiday a wawa no Kawas kita. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayananay, paso'elin kami to malatireng i ci Kristoan ko emin no pinangan no Kawas. Pakayni i nika lacecay niyam aci Kristo ko sakamalayap haca niyam ko kadofahay a 'orip. O Tapang cingra i kaka no mikowanay ato cisakowanay a kawakawas kiso. Pakapoten no Kawas kami ci Kristoan a miliyaw a palowad a pa'orip nai patay. Hepolen no miso ko raraw no niyam a maemin. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mitolon. Amin.